Ամէն բանի ատենը կայ ու երկնքի տակ եղող ամէն գործի ժամանակը, ծնանելու ժամանակ եւ մեռնելու ժամանակ, տնկելու ժամանակ ու տնկուածը խլելու ժամանակ, մեռցնելու ժամանակ եւ բժշկելու ժամանակ, փլցնելու ժամանակ ու շինելու ժամանակ, լալու ժամանակ եւ ծիծաղելու ժամանակ, սուգ ընելու ժամանակ ու կաքաւելու ժամանակ, քարեր դուրս նետելու ժամանակ ու քարեր հաւաքելու ժամանակ, գրկելու ժամանակ ու գրկէ հեռացնելու ժամանակ, փնտռելու ժամանակ եւ կորսնցնելու ժամանակ, պատռելու ժամանակ եւ կարելու ժամանակ, լռելու ժամանակ ու խօսելու ժամանակ, սիրելու ժամանակ եւ ատելու ժամանակ, պատերազմի ժամանակ ու խաղաղութեան ժամանակ։ Աշխատողին իր կատարած աշխատանքէն ի՞նչ օգուտ կայ։ Տեսայ այն զբաղումը, որ Աստուած մարդոց որդիներուն տուաւ, որպէսզի անով զբաղին։ Անիկա ամէն բան իր ժամանակին վայելուչ ըրաւ եւ մարդուն մտքին մէջ յաւիտենականութիւնը ճանչնալու փափաքը դրաւ։ Բայց Աստուծոյ ըրած գործը մարդ չի կրնար սկիզբէն մինչեւ վերջը հասկնալ։ Այս գիտեմ, որ ուրախ ըլլալէ ու կենդանութեան ատեն աղէկութիւն ընելէ զատ, ուրիշ աղէկ բան չկայ անոնց մէջ։ Նաեւ ամէն մարդու ուտելն ու խմելը եւ իր բոլոր աշխատութենէն բարիք վայելելը Աստուծոյ պարգեւն է։ Գիտեմ թէ Աստուծոյ ամէն ըրածը յաւիտեան պիտի մնայ։ Անոր վրայ բան մը աւելցնել կամ անկէ պակսեցնել կարելի չէ։ Աստուած անիկա ըրաւ, որպէսզի իր երեսէն վախնան։ Ինչ որ եղած է, հիմա ալ կայ, ու ինչ որ պիտի ըլլայ, արդէն եղած է։ Աստուած անցածը կը փնտռէ։ Ամէն։